¿Sabías que si mezclas algodón con cola loca como resultado obtendrás algo muy duro, casi como una roca, y será tan resistente que podrás golpearlo, perforarlo o lijarlo? Y lo más sorprendente es que no se deforma. Aquí podemos ver una demostración de cómo se puede utilizar con un soporte de una puerta que necesita ser reparada para poder colocar nuevamente el tornillo. Tienes que agregar el algodón y luego el pegamento y esperar a que quede duro. Cortar lo que sobra y ya puedes volver a poner el tornillo y listo. O si tienes algún plástico que se ha roto, también puedes repararlo. Comúnmente las tapas de los productos electrónicos suelen dañarse. Lo único que tienes que hacer es enrollar el algodón alrededor de la pieza rota y utiliza los pasos anteriormente explicados. Cuéntame qué te pareció este remedio.